Maniitsumi Efterskole imminut pigisutut Namminersorlutik Oqartussat ataanni inissisimavoq. Ulluinnarni siulersuisoqarluni ingerlasoq. Efterskole 2010-mi Maniitsumi Qeqqata Kommuniani pilersinneqartussanngorluni aalajangiunneqarpoq. 2011-milu atulersinneqarluni. Maniitsup Efterskoliani inuusuttut atuartut ineriartortinneqarluarnissaat pingaartitanut ilaavoq. Siunissami nammineersinnaanerulersinnaanissaat siunertaralugu atuartitsineq ingerlanneqartarluni. Ataatsimuussuseq pingaartinneqartut ilagaat atuartullu imminnut qanittuararsuanngorlutik kilikkartarput inuunerup sinneranut ilaatigut ikinngutitaartoqartarluni. Juulleriartornerani efterskolertut juullerpalaarsinnaasunik assigiinngitsunik sammisaqartinneqartarput. Atuartut immikkut sammisaata ilagaat ullukinneq. Okay. Allataqaaluttorujussuusimasusi ilaa takusinnaavara ullukinnermut tunngasoq. Paasisaqarlualaavissimassaasi uanga aamma atualaarama paasissutissat assigiinngitsut nittartakkamiittut Facebookimiittut ilai. Amerlanerorpasippoq Facebookimi. Atualaarama aamma paasisaqarpunga. Imaallaat ullukinnermut tunngasoq aamma uanga nammineerlunga paasisaqarfigilaarpara. Ilissi paasisasi aallaavigalugit saqqummiussassissaasi ullukinneq ilissi qanoq paasivisiuk. Ja, kikkut siulliorusunnerput. Ullukinnermi qanga ileqqutoqqat malittarpaat kingornussagut. Qanga ileqqorisimavaat seqineq qummut aallaqqikkaangat nalliuttorsiutigalugu. Siulitsinnut ullukinneq pingaaruteqarsimavoq. Ullukinneq isumaqarpoq ulloq naannerpaaq taarnerpaarlu. Qanga ullorissat aassuutit ullukinnermi nuisarsimapput. Ulloq tunerulernerinillu qanga taaneqartarsimapput. Aassuutit tassaapput ullorissat marluk imalu taaneqartarput Aaltia aammalu Tarasit. Siulitta ullukinnermi pingaartuutillugu persuarsiorfigisarpaat aqaguani ullut qaamanerulertussaammata. Siuligut ullukinnersioraangamik nerilluarlutik tunioraallutik nuannallutik qittattarsimapput. Aasakkut ukiakkullu pisat assigiinngitsut peqqumaatigineqartarput, neqillu pitsaanerpaat ullukinnermi nerrattarpaat. Ammillu ukiap ingerlanerani atisaliarineqarsimasut ullukinnermi tunniunneqartarsimapput. Qanga ullukinnermi ataatsimoorlutik qilaatersortarput aammalu oqaluttuaqattaattarput imminnullu aliikkusersorlutik. Qanga ullukinnermi taamaat atortarsimapput. Kristumiussuseq eqqunneqanngikkallarmat ullukinnersiortarsimapput inuit ullormi tassani nerersuartarput inngertarlutik tusserlutik, naluara taanna qanoq isumaqarnersoq. Seqineq kivilertoq qummut aallartinniarlugu qinusarsimapput. Aammalu nutaanik atersartaartarlutik. Qujan. Ullukinneq tassaavoq qanga siulitta ullorsiorfigisartagaat ulloq pingaaruteqarluinnartoq. Assigiinngitsunik ileqqoqartarsimapput. Soorlu ilaatigut nutaanik atisartaartorlutik, kamittaartorlutik. Nutaanik piniutitaarlutik ilaalu ilanngullugit. Aasap ukiullu ingerlanerani nerisassanik pilisarput. Ilaatigut aamma ullukinnermi sassaalliutissanik qilaatersortoqartarpoq. Oqaluttuatoqqallu oqaluttuarineqartarlutik. Ullorissat aassuutit ullukinnermut malunnaataapput qitiulluinnartut allaaserineqartut ilagaat aassuutit seqineq kiviartortoq ataaniit ungaarlugu qummut aallartittarsimagaat silarsuaq qaammariartuleqqinniassammat. Ullut aggersut qaammariartuinnassapput tamannalu ersiutaavoq suna tamarmi nutaanngoqqilerneratut ittoq. Naak qaangersuaaniilli ullukinnersiorneq siulitsinnut nalliussineqartaraluartoq kristumiunngornitsinni ileqqoq puigorneqariartortutut ilersimagaluarpoq. Nuannerporli ukiuni arlaqartuni kingullerni sumiiffinni assigiinngitsuni uummarissaqqillugu nalliussineqartalermat. Kulturikkut pikialaartitsinerit ingerlanneqartartut. Maani efterskolerluni qanoq? Aju. Sunortaa. Ileriarpisi? Atuartarpugut, aneertarpugut. Aus. Ilillumi? Gaminnaq. Sunortaa. Tamaat. Kisianni qatsinnartarpugut. Ha? Qatsinnartarpugut. Sunortaa. Ingerlaarsortarpisi? Ee. Juullisiorartussaavisimi? Naa. Uanga Maniitsoq. Maani juullisiussaatit? Aa. Aa. Ilillumi? Maani. Aa. Pissanganarpa? Qanormaa? Isabel. Isabel. Isabella. Tassa maani efterskole illit maanimiuuvutit, qanoq ippa? Najugarisaqimannagu illoqarfiit efterskolerluni. Iluarpoq. Soorlu angerlarsernerini. Soorlu misigereernikuuvoq angerlarserlugu. Aa. Taava angioqqaanniittarputit taava. Ilissimi, tassa ungasiassorsuarminngaanneerpusi Tunuminngaanniit. Qanormiippa angerlarsimaffik qimallugu taamatut efterskolerluni? Gaminnaq. Aajuna. Suna ilikkarpisi? Angioqqaasi qimaqqalaarlugu immaqa inuuneq qanoq innersoq. Uanga sungiutereerpoq. Ha? Sungiutereerpoq. Sungiutereerpoq. Waa. Aamma illit. Maanngaanniimmi atuarussi sumut angerlaqqissamaarpisi? Danmark Efterskole. Aamma efterskoleqqissaatit? Aa, illimmi? Tulinnalivara. Aa. Tamakkua sammisarpisigit sumut ingerlaqqissinnaanerit maani efterskolernissinni? Aa. Isabella, illimmi? Suna? Sunngorniassamaarpit? Massakkut nalornigallara kisianni terminal arbejder eqqarsaatigisarnikuuvunga. Aa. Misilittagarpiuk praktikkernikuuit? Aa. Aa. Ullukinneq tassaavoq seqernup appariartuinnarluni qummut aallaqqiffiga. Siulitta qangarsuaq nalliuttorsiutigisarsimavaat. Ullukinnersiortarneq nunarsuarmi nunani tamani assigiinngitsuni qangarsuarli nalliuttorsiutigineqartarpoq aamma nunatsinni. Nunatsinni itsaq kristumiussuseq eqqunneqanngikkallarmalli ullukinneq nalliuttorsiutigineqartarpoq. Inuit ullormi nerersuartarput inngertarlutik, tusserlutik, seqinersuaq kivigaluttuartoq qummut aallartinniarlugu qinusarsimapput. Ulloq taanna inuit nunarsuarmi aamma atisartaartortarsimapput. Karl Elias Olsen nunatta oqaluttuarisaanerani oqaatsinillu immikkut ilisimasalik ullukinneq pillugu taama nassuiaateqarpoq. Qanga kalaallisuuagut seqineq kaaviiaartoq qummut aallaqqullugu qinusarsimapput. Siulitta ullukinneq nalliussigaangamikku nerilluarlutik, tunioraallutik, nuannaarlutik, qittallutillu persuarsiortarsimapput. Ullukinnermi kalaaliaqqat aliikkusersoqatigiittarput soorlu oqaluttuaqattaarneq qilaatersornerlu. Massakkut Kalaallit Nunaanni ullukinneq suli pingaartinneqarpoq, kisianni persuarsiorpallaarneq ajorpugut. Maannakkumut misilerisarpisi, suut misigisarpisi? Assigiinngillat. Ukiarmi aamma ilarsui aavarput, tattanniarput. Tamakkumut ilagaagit sumi pisi? Isortoqannguaq. Qanoq pisaqarpit? Tamakkeerikkigu. Qanoq? Pisaqareerama. Illit pernarnikuuit qangali. Ilasimi pernartortarpisi? Ullukinnermi siulitta Qaammarngup takkukkiartornera nalliuttorsiutigisarsimavaat. Taava tassannga atatillugu assigiinngitsunik ileqqoqartarsimapput. Apeqqutaalluni qanoq Kalaallit Nunaanni avannarpasitsiginerluni. Qujanaq. Ullumi ulloq decembari 21 ullukinneq. Seqernuk aappariartuinnariarluni qummut aallaqqiffiat siulitta qangarsuaq nalliuttorsiortarfissuarisimavaa. Ullukinnersiortarneq nunarsuarmi nunani tamalaani assigiinngitsumi qangarsuarli nalliuttorsiutigineqartarpoq. Aamma nunatsinni. Nunatsinni Itsak kristumiussuseq eqqunneqanngikkallarmalli ullukinneq nalliuttorsiutigineqartarpoq. Inuit ullormit tassani nerersuartarput ingerlaarlutik. Atuartut ilissi saqqummereerassi taava uagut piffissap sivikitsup iluani aamma misissuilaarnikuuvugut. Paasisagut amerlanerpaartaat ilissi aamma aatsaannguaq saqqummiuppasi. Soorlu ilissi oqaatigereerassi decembari 21-ani ullukinneq pisartoq. Taannalu uagut paasivarput imaluunniit inuiaqatigiit nalliuttorsiorfiattut ulloq 21. decembari massakkut akuerineqarnikuuvoq nalliuttorsiorfiussasoq. Tassa Naalakkersuisut aalajangernikuupput decembari 21-ani nalliuttorsiortassasugut nalliuttorsuartulli allatut. Taannalu 2018-imi aalajangerneqarnikuuvoq nalliuttorsuarfittut atorneqarnissaanut. Taava aamma uanga paasisaqalaarnikuuvunga annikikkaluamik siulitta taamatut ullukinnersiornermi ataatsimoortarnera eqqaavarsi, kisianni aamma nunaqarfimmi illoqarfimmi aalajangersimasumi, qanoruna, traditioneqartarput, soorlu avani Kullorsuarmi traditioneqarput piffissap taassuma nallilernerani sikoreersimasaraluartut siku ataani assaallutik qeqqussanik katersisarsimapput nerinissaminnut atugassaminnut. Taannalu ullukinnersiornissartik pillugu katersisarsimapput. Taava aamma ilisimavara ullukinneq nallerneqaraangat utoqqartagut oqaluttuartarnerit malillugit, ullut pingaartorsuartut isigineqarnera aallaavigalugu pinnersalereertarsimapput. Ullormi tassani una massakkut juullerisarput 25-ani taanna tikinngikkaluartoq 21-ani juullitupajaaq pinnersalereertarsimapput. Immaqa ilaatigut makkuninnga Europaminngaat tikisitani peqanngikkallarmat pigisatuannguatik assiliarisarsimavaat ilaatigut aviisit immaqa allaqqagaluartut iluamik paasissaanngitsumik aviisorpassuit nivinngaassortarsimavaat iikkamik. Tassa ullukinnermut taakkua tunngasut, uanga immannguaq ilisimalaakkakka taakkua ilissinnut tunniuppakka, Jens Iko taama nalunngilara peqartoq. Aa. Uanga amerlanerit saqqummiutaat taakkua aamma atuarpakka. Kisianni soqutigisara aassuutit taakku itinerulaartumik paasiniarnikuuakka. Aassuutit qanoq ilillugit nassaarisarsimavaat siulitta. Aassuutit taakku ullorissat marluk. Alleq anginerulaartoq. Taava qulliunerulaarluni talerpiata tungaani mikineq. Taakku aassuutinik taasartagaat kangianinngaanniit nuisarsimapput, maanngaanniit kangia sumiippa? Kangia. Tassa qanga qilak ullorsiutitut najoqqutaarisarsimavaat, taava ukiulernerani marseqqissaartarsimavaat aassuutit taakkua kangianinngaanniit nuisussat utaqqillugit. Taavalu tassa kangianinngaanniit nuippata ullorsiorneq aallartittarsimavoq. Tassa paasisarsimavaat seqineq qummut aallaqqikkiartussasoq. Aassuutit taakkua piffissami sivikitsuinnarmi taamaallaat nuisasartuusimagamik. Tassa taakkua najoqqutaarisartagaat. Taassuma kingorna qaammat ullorsiutitut atortarsimavaat, qaammatit imissiffii tupinnalaartorujussuuvoq, qaammatit imissiffia tullia, taavalu qaammatit imissiffii tulliit najoqqutaaralugit piniagassat suut takkutissanersut naatsorsoqqissaartarsimavaat. Assaa. Tassa taakku uanga paasisakka. Taamatullu aamma ullorissat malillugit ukiup ingerlanissaa naatsorsukannereertarsimavaat 21-ani taakku aassuutit malillugit. Ukioq ingerlaffissaasoq qanoq immaqa aputeqartigissanersoq, qanorlu ukiorlutsigissanersoq, ukiulluartigissanersoq naatsorsukannereertarsimavaat siulitta. Massakkut sanilliullugu ila massakkut mobiiligut tigoriarlugit silasioriaannaasarpugut. Kisianni siuligut silasiortarsimapput ullorissat allallu silap pissusaa aallaavigalugu. Taamaammat ullukinneq pingaartorujussuartut isigineqartarpoq, ukiup ingerlanissaanut taanna aallaaviusarsimammat. Okay? Tassa taakku. Qujanaqaaq, misissorassiuk. Arlaata aatsaat ullukinneq tusarpaa? Tamassi nalunngilisiuk? Torrassuaq. Aamma paasisasi imaluunniit atuakkasi paasinartorujussuupput. Torrak. Efterskolertut sammisaannut ullukinnermut iluatsillugu unnukkut erinarsorfigineqarput. Jens Gustav Ilanilu efterskolertunut sulisunullu erinarsorlutik tusarnaartitsigamik. Sammisaqariarassi iluatsiinnarlugu kissassiutiginnassaaq. Taava ilissi pillusi misilittallattaarluta nuannisartagaaratta qilanaarnikuuvugut, aamma ilissi pillusi pileritsannikuuvugut aamma illoqarfimmiunut taamatut kingumut aaqqissivissallusi. Tassa nuannersut tamarmik ataqatigiittarpasissamik. Taava ullukinnermut tunngasut aallarniutigilaassavarput. Uanga nammineerlunga erinniaralugulu taalliarivara ullukinnermut. Ullukinneq nalliussivarput maani. Ullukinneq nalliussivarput ataatsimut. Qaamanermi talunaartoq ullukinneq. Qaamanermi Ullukinneq nalliussivarput maani. Ullukinneq nalliussivarput ataatsimut. Aamanermik nalunaartoq ullukinneq. Aamanermik natsisuusoq ullukinneq. Aamanermik nalunaartoq ullukinneq. Aamanermik natsisuusoq ullukinneq. Ullukinneq. Ullukinneq.